ก็ so ladies and gentlemen 3D green growth so this project is a we think that if we doing if we think that if people divided their work and then everybody doing their own job, this country would not go anywhere. We believe that for green growth and economic development in 2020 and with redesigning Thailand, we think that everybody have to help each other. It's the integration of society, people, society, and economy have to go together to make this country greener and also develop in a green growth and become more competitive in green growth. So we think that we initiate 3 strategies for green growth. The first strategy is about green society. The second is the green economy, and the third is green human capital. So we think that the integration of all 3 components would create the green growth for Thailand and would respond to the crucial issue of Thailand of becoming depleting resources. We put the resources in the middle because we believe that our country is run out of many resources. We depending on energy and our agriculture. We'll talk later on about it. So this is the main policy. So the 3D green growth for our group, our group is the component integration and holistic package of designing Thailand by integrating people, society, and green economy. As political science student, I would talk just taking care only about green society. So for strategy for the green society, there are 2 main policy under green society. First is green logistics. The way that we're doing is that green logistics is the state. The policy tool that state have to invest is on the infrastructure, on the transportation. We believe that this is the basic tool of the country to moving in the green direction. So the state has to invest on infrastructure in transportation, such as railway system, high-speed train, and also basic urban planning that would support people who would use alternative transportation. And the second policy is green urban. So we believe that synergy between 2 policy, green logistics and green urban, we think that green society, the city is the very important to drive the policy forward because city is the center of resources, human resources and capital. So we think that green urban has to go with green logistics. The first mechanism in the green urban is the first mechanism is to invest. So state has to make sure that it control the regulation of the city urban planning. The city has to control their urban planning first. And the second is the market-based mechanism. So the city have to make an incentive for new company, high-rise condominium and mall to build the green innovation, green building and green architecture. So it makes sure that it gives incentive. So lower the tax of those companies who create the green building. And the third mechanism is life of urban living. We think that people who live in urban area have to take responsibility on their waste. So state should impose the recycle law to the big high-rise building, starting from office. Maybe TDRI office can start a recycling system as the imposing law for people in the building to recycling. So it starts from the high-rise building. It can go to small and medium apartment. And also the last one, we think that the city has to utilize its resources in urban manner. So we would introduce you the sharing economy in urban. So sharing economy is basically you sharing the resources in the city. For example, the office, sharing transportation, and also renovate the use space, the land use space in the city. So we believe that green energy, green logistics, and green urban is going together in green society by using a policy tool of investment incentive and market mechanism. So next, my friend will talk about green economy. Hello. Okay, so this is the second part. I have been responsible about the green economy. There are 3 policies here. You can see that the first one is green agro-industry research and development.
The second one is ecotourism encouragement, and the last one is energy revolution. Let's start with the first one first. We have an idea that right now we have lots of great R&D in Thailand about industries, about agro-industries, but we feel about the gap between the researchers and the real users. You can see that we have lots of research, but it not like 100% send the effect to create a better, like we could say a better about industry. So we take a look in industry about agro-industry because we feel like it is, from the SWOT analysis, it is very important. So we want to create a center that is based on working cooperation from the research and the users. So we will create a center that could be the media that could transform the data into the actions, not only thoughts. And also we would create a center that could be more commanding and more effective for society. The second one is about ecotourism. We see that Thailand has the potential about this tourism industry because we have great resources, but in the 2020, who knows, right? We will have lost lots of our natural resources. So we could develop in ecotourism by using like an application or technology. I feel like if we could have application that could warn or about how are we cutting trees or how are we harming the nature, it will be better so that we could choose how to travel wisely as well. And the last but not least is about energy revolution. Energy, ladies and gentlemen, we have lots of energy from petrol waste, petrol energy, and also renewable energy. So, time is up. Okay, okay, it's okay. A little bit, please. We want to decrease petrol-based fuel, petrol, and we want to increase more because right now there's 47% of petrol usage in Thailand. So we could decrease it a little bit and increase more about new renewable energy as well. And you will hear more from my friends. Hello. So the third dimension is to develop human capital because we think the main cause of the environment pollution is from man. So it is unavoidable to avoid competitive these days, and we need to maintain the balance between the environment and growth. So I have two policies that after our discussion we have come up with two policies, which is long-lived learning, which will affect the youth because these days the educations are no longer monopolized, so we can access knowledge from anywhere. So we want to turn organizations that implement environmental friendly into learning center. So for example, a police station, or we could turn, we make every day like it's a children day that children could access for whatever they're interested in. So the second policy is green consumption. It's market-based. It's a short term. We want to subsidize in small but effective scales, such as in school we want to have organic canteen. Thank you. Thumbs up. โอเคขอบคุณค่ะเชิญสอบถามอาจารย์มาเชิญค่ะ What happens to the rural areas? Or do you think it's sufficiently green so that you don't have to bother about it? It's a green area, full of trees. Yes, the definition of green means that we have lots of trees, but the one thing that we're concerned that how will in the future will they live? Could they adapt with nature or not? That is the thing that we take consider in. So though you have lots of trees, but if you live not caring about it, it doesn't matter. So that is why we try to. But what is your proposal about what to do in rural areas? The first gentleman talked about urban economy. Actually, before we come here, we did a SWOT analysis, and we think that most of the poor and rural sector of this country is in agriculture and the agriculture. So the second strategy is actually how to utilize resources and create increase value of those resources, and how to save those resources by using R&D. So that's why we choose ecotourism, and also agriculture R&D. That would include not only production but also process of agriculture. พูดถึงเรื่องกรีนก็ฟังดูดีนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่มันทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้น
แต่ว่าทุกเรื่องมันมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนักเศรษฐศาสตร์เขาจะบอกว่ามันไม่มีฟรีลันช์ไม่มีของที่ได้มาฟรีการที่เราจะได้ของฟรีมาเนี่ยกินดีอยู่ดีสูงขึ้นเนี่ยอย่างที่น้องๆเสนอกันมันสูงเกินไปไหมสำหรับระดับรายได้อย่างประเทศไทยหรือมันเป็นของที่ฟุ่มเฟือยเกินไปแล้วรออีกสักนิดนึงเรารวยขึ้นแล้วเราค่อยทำให้เราฟรีที่คือปัจจุบันเนี่ยคือเทคโนโลยีก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมพัฒนาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เรามีวันนี้ก็จะถูกกว่าที่เรามีในอดีตเพราะฉะนั้นการที่เราเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เนี่ยเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมก็เราจะได้ของดีในราคาถูกกว่าก็แปลว่าถ้าต่อลอจิกตัวนี้ต่อไปยิ่งอนาคตเทคโนโลยียิ่งถูกเราวันพรุ่งนี้ทำวันพรุ่งนี้ยิ่งถูกลงวันนี้อย่าเพิ่งทำพรุ่งนี้ค่อยทำดีไหมครับอย่าเพิ่งมารีไซเคิลตึก TDI เลยไม่ใช่ครับคือแต่ว่าคือเราจึงเน้นใน human capital อะครับเน้น human เน้นในทางด้านทรัพยากรมนุษย์คือเราต้องการ create green demand นะครับ green demand เราเชื่อว่าถ้าคนเนี่ยไปซื้อของที่มันเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าไปบริโภคสินค้าที่มันกรีนมากยิ่งขึ้นเนี่ยอินดัสทรีเหล่านั้นก็จะอยู่ได้แล้วก็จะ create market ตรงนั้นเราก็เลยแบบอันที่3ครับ strategy ที่3เราก็เลยเน้นว่าแบบทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยหันเปลี่ยนเราก็เลยใช้ lifelong learning ครับที่แบบคุณไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่หรือว่าไม่ต้องเป็นเด็กหรือว่ามหาลัยครับเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ศึกษาแล้วก็สร้างดีมานด์ตรงนี้นะครับเรื่องพลังงานรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากับกรีนเท่าไหร่นะก็รู้ส่วนใหญ่ตอนนี้เราใช้พลังงานที่สกปรกเยอะในความเห็นของน้องๆคิดว่าในอนาคตของไทยเราเนี่ยพลังงานที่มันน่าจะใช้ยังยั่งยืนได้ควรจะเป็นรูปแบบไหนหรือเราก็ต้องจมปลักกับพวกนี้นะถ่านหินนิวเคลียร์อาจจะมีหรือไม่อะไรที่เป็นต้นที่เราถามความเห็นนะครับครับผมถ้าพูดเรื่องพลังงานผมคิดว่าในอนาคตควรจะน่าจะยังมีพลังงานที่ผสมผสานในหลายรูปแบบอยู่เราคงจะไม่เน้นไปใช้แค่พลังงานแต่อย่างเดียวแต่ว่าเหมือนกับจุดประสงค์ของเราคือเราอยากจะลดการใช้ปิโตรเลียมเพราะว่าแล้วก็เพิ่มพลังงานทดแทนต่างเพราะผมรู้สึกว่าพลังงานทดแทนเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยมีประมาณ 18% ของพลังงานทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในอีก 4-5 ปีข้างหน้าในปี 2020 เนี่ยถ้าเราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้เนี่ยซึ่งเราเองก็มีประสิทธิภาพพอที่จะทำผมมั่นใจเพราะว่าเราก็มีเทคโนโลยีมีบุคลากรที่พร้อมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อไต่เต้าแล้วก็ต้องลดการใช้น้ำมันซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้คลีนขึ้นมากเพราะว่าน้ำมันก็อย่างที่บอกทำให้เกิดพอลูชันมากมายครับผมก็อยากใช้พลังงานสะอาดเช่นมีพวกแก๊สชีวภาพอาจจะมีการผลิตจากขยะการผลิตจากแอร์พอลูชันที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตจากน้ำที่มีค่า BOD สูงตามที่เขากำหนดไว้หรือว่าอาจจะมีการผลิตแก๊สชีวภาพเนี่ยต่อเป็นเครือข่ายเป็นโครงข่ายที่สามารถใช้ได้ในชุมชนเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าเราต้องการชุมชนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็น independent โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเรื่องพลังงานจากรอบข้างครับเป็น bottom up energy ครับนี่สั้นๆนิดนึงพอดีมีตอนนี้เขามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปพลังงานเรื่องเยอะอะไรเงี้ยแล้วน้องอยากเสนอว่าอยากจะลดการใช้พลังงานน้ำมันแล้วปัจจุบันเห็นเขาพยายามเสนอว่าจะลดราคาน้ำมันมันจะไปในทางเดียวกันได้หรือเปล่าก็เหมือนนักเศรษฐศาสตร์ทำดีเราเรียนเศรษฐศาสตร์เราลดราคาเหมือนกันน่าจะใช้มากขึ้นนะไม่ใช่ใช้น้อยลงคือไอเดียของเราก็คือว่าพอเราจะแก้ปัญหาอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมาจากกระทรวงหนึ่งนะครับก็คือโอเคกระทรวงทรัพยากรพลังงานเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ทำเรื่องน้ำมันไปกระทรวงการคลังก็ทำเรื่องการคลังไปทำไมเราไม่มองให้มันเป็นองค์รวมว่าทำไมเราไม่มองทางด้านโลจิสติกทำไมเราไม่มองทางด้านการพัฒนาชุมชนนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าจะลดปริมาณการใช้น้ำมันหนึ่งก็คืออย่างที่เพื่อนเสนอไปก็คือว่าเป็น bottom up energy นะครับทำให้ชุมชนเนี่ยมีพลังงานของตัวเองลดการใช้จ่ายไฟฟ้าของภาคครัวเรือนที่อยู่ในชุมชนได้หนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือการใช้พลังงานทดแทนที่เพื่อนบอกไปแล้วคือพลังงานทดแทนแล้วอีกด้านหนึ่งก็คือว่าการพัฒนาระบบโลจิสติกขนส่งเพื่อที่คนเนี่ยจะได้หันไปใช้จะมีทางเลือกให้ประชาชนนะครับใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่ามันต้องหลายกระทรวงทำงานด้วยกันมากกว่านะครับถ้าเรื่องพลังงานครับ